Sampè' nomor 8. Nomor 8. Hasil buah Tanah Merah. Hasil buah Tanah Merah. Kaagunganèpon Karso Buni Tanah Merah. Tolong diadâ', diadâ' penonton, diadâ' penonton. Nyo'ona ka budi, diadâ' ya. Hasil buah Tanah Merah. Kaagunganèpon Karso Buni Tanah Merah. Karso Buni Tanah adhâbân kantoran. Ampon katèngal sèrna dhâri adhâbân kantoran. Ngèrèng para bapa' jhughân para èbhu. Dâ' sadhâjâ, ta' langkong dâ' sadhâjâ penonton karapan sapè ka'dinto. Makasih, Pak. Nah, mikir, apa sè sapè lagi sana bârâ'? Dua pasang sapè sè ampon bârâ' è adhâbân kantoran. Dua pasang sapè sè ampon bârâ' è adhâbân kantoran. Ampon bârâ' sadhâjâ para pamiler karapan sapè. Sapè nomer 11 sè bâdâ è Mongking Lao', ta' marè rèkong, ta' marè rèkong kaagungannèpon Abah Aswar lan Budi Lao'. Jhughân sapè nomer 12 sè bâdâ è Mongking Dâjâ, sapè nomer 12 sè bâdâ neng è Mongking Dâjâ, Kencono Wungu, Kencono Wungu kaagungannèpon Yoga Yongki. Nadi lan Budi Lao'. Awas, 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 aja, Pak. Aja, Pak. Ya, karawitan Putri. Ya. Nyokona kalbet èrèngan Budi. Dua bolong. Dua bolong. Bolong dua. èpon Ayu Nawiatus, sapara kompoyèpon Bapak Yusuf Tanamira.